Díochaite Timmy. Siad fólama le Timmy. Ceachtan leonio, anmhíthe dofada. Breanna Timmy, sin embosca scéalaíochta. Céir tá steán? Céir tá ecinn tú a Timmy? Céir é seo? Se, sin é, is hatta atá an. Hatta taiscéalaí. Céir é seo? Se, sin é, is camera atá an. Camera. Agus céir iad seo? Se, sin é, is loraigh cosise anmhíthe atá iontab. Loraigh cosise. Maithú Timmy. Feicimid ceirtar siú le Timmy agus a cháirde. Féach. Tá rang it in the pectúirt an dofar le go leor anmhíthe dofare an. Leanamid na loraigh cosise seo. Hiorcais, is leon atá an. Tá elephant dinta ag Timmy agus mitógaí. Cuireann Osborne ar a mála é. Tá monkey dinta ag Yabba. Agus giraffe dinta ag Otis. Tá pictar críochnaí. Agus tá Harriet chun grianraf a hoigáilte. Ó, féach. Sin loraigh cosise eile. Tá Timmy ag gur a grianraf a hoigáil. Siad an camera, siad an hatta. Anis is taiscéalaí sa dofarthú ar safari. An gníomhaíochta anis. An am seo mud rins anmhíthe dofada. Seo loraigh cosise móra. Cad an tarn sin? An anmhí dofada atá an. Sin an sin é. Táid pectar go beo Timmy. Cin anmhí é seo? Se, sin é. Is elephant atá an. Elephant. Breanna Timmy, loraigh cosise ríist. Feicimid cá daim siad. Táin siad isteach sna sceacha. Sin é. Táid pectar go beo Timmy. Cin anmhí atá seo? Se, sin é. Is leon atá an. Leon. Pectarí den scá Timmy. Is cóirde Timmy a bhís na hanmhíthe dofare an tám ar fad. Céir tá fólamí an inneo? Hatta. Camera. Loraigh cosise. Damse Timmy, elephant. Agus leon. Má sib ar fad. Bí ré le bheith dansa le Timmy. A bhfuil tú ré le dansa? A dansa. Tá tú thar bá. Dansa ionta. Bhí tú fisrach ainne. Agus dólam tú focail nu. Má sib ar fad. Feici me go lua sib le haid am fólama le Timmy.